Kukalonga kunali zisankho zachibwereza kapena pa Chingerezi kunena kuti ma by-elections kumene kunditu makhansala atatu ku Kaporo ward, Rukuru ward komanso Chilanga ward kumeneko ndithu anthu akalonga amene akusankha makhansala anyiwani. Ndiye kumeneko chipani cha Malawi Congress Party chapambana chawina mawodi wonse atatu. Mwina mwachitu ndikhuza kunena kuti chipani cha Malawi Congress Party chawina 3-0. Ndiye zambiri zikunenedwa kuti chipani cha Malawi Congress Party chinapanga kampeni yamphamvu, ena kumatsutsa kuti yayi sinali kampeni yamphamvu, kuti MCP iwine kumeneko nchifukwa chakuti iwowa ndithu amagawa ndalama. Ndiye pano ndi winanso nzika yokhudzidwa imene ikukamba chimodzimodzi kuti kukalonga sikuti MCP inapanga kampeni yamphamvu kuti bwanji yayi, koma zimene awinira MCP kumeneko chifukwa chokuti kunapita ndithu anthu amphamvu zawo akuluakulu a chipani cha Malawi Congress Party komanso nduna zina zikuluzikulu za boma zimene zinakagawa ndalama za nkhaninkhani kugula mavoti kuti chipani cha Malawi Congress Party chiwine. Ndiye timvere mkulu ameneyu kuti kodi mfundo zake ndi zotani, ndipo kumapeto tikupemphani na Malawi kuti mukhale pomwepo mutiuze maganizo anu kuti kodi kuwina kwa chipani cha Malawi Congress Party kukalonga inali as a result of kampeni yamphamvu kapena angowina chifukwa chokuti amagawa ma 2000. Tiye tikhale limodzi pamene tikumvera audio ya munthu ameneyi kuti kodi akuti bwanji pa nkhani ya kuwina kwa MCP kukalonga. Akulu Samuel Rwaro watandala ule wakulu simzogwe Karonga napulika omwayo oyera pa bisankho by elections ya Karonga kuno amakansala za mwankho abwino kwambiri. In fact mina ndilankhula icho chokuti mundimvesese bwino ma supporters za MCP ngati alipo akusangalala za zisankho zimenezi awafunse akulu awo. Mwina ndilankhula zinduna zawo zomwe zinali kukalonga kuno posapanga kampeni, awauza kuti ija sinali kampeni koma kunali kungogawa ndalama kwa anthu kugula mavoti. MCP inabwera kuno kuzangogula mavoti kwa anthu, anabwera kuno nduna zawo zomwe zimapanga kampeni kuno zimangolowesa anthu mabloko. And zimene ndikulankhulapo ameke mwina apange investigation, apange kafukufuku wawoyo awauza poyera kuti anthu akangaona nduna zija zimapitisa anthu mabloko ndi kumangowagawira ndalama ma 2000 aliyese 2000. Ndikuwalonjeza kuti tikangowina mukangovota pa 26 ino ndife pa 27 ndi 28 tikumane musatenge ndalama zanu ma 5000 ena aliyesa zangotionesa inki basi. Ndi zomwe tuzinali kuno. Kampeni ya kuno ngati kunali kuti MCP amapanga kampeni zipani za DPP, UTM, kaya Ford kaya amene amapangira kampeni ndi ma regional governors awo ena ma district chairman awo ndi amene amapanga. Ku DPP kunali muzomera ngwira ndi amene amawazunguza MCP kuzungulira Karonga ko. Mufusa aliyesa akuza DPP timamuzwa ndi muzomera ngwira regional governor wa DPP. UTM kunali Mulenga regional chair wa kwa Ford kunali Mutambo. Ndiye na constituency ndamene amapanga kampeni kuno. Koma kwa MCP anatumiza nduna pafupifupi nduna zawo zilizonse zinabwera kuno. Achimwendo anali kuno, Secretary General Mkaka anali kuno, Speaker wa Parliament Godani Hara anali kuno, Zikhale Ng'oma anali kuno, Khumbize Kandodo anali kuno. Ambiri mbiri osa ma MPs awo ose achina Mike Bango achina Baba Marondera Chambura Nyina Jere ose ayo ndikwatchula anali kuno. Kumazungulira kupempha anthu chonde kumapasa anthu ndalama kuti avotere chani avotere makandidates a MCP. Fundo zosana zawo fundo palibe chomwe angauza anthu. Unali mwayi wakulu kwambiri kwa MCP kuti afotokoze kwa anthu kodi akanawikaso kuti aone anthu akuwakonda, anthu akuchikonda chipani cha MCP, anthu usogolero wa chakwera ndokhudzidwa nawo ma by elections amenewo. Unali mwayi wa chipani cha MCP kuti aone rona amalawa kuti bwanji ndife, ora anthu akumpota kuti bwanji, anthu akaronga kuti bwanji ndife. Koma iwo kutenga pa advantage anthu amene avutikira kuno
anthu akulephera even kugula nchere ndi 2000 inali yayikulu kwambiri. Kwa hiyo ndikuwalonjeza kuti tikupasani ma 5000 ndi zomwe zinali kuno to blaza. A president so kubwera sure president anabwera kwambiri nene kuti zimenezo zija mangobisara mutati kaona anthu mazi Karonga anabwerera kampeni yomwe yawo kansara pamene akuluakulu achipana DPP ambiri sanabwereko kuno kusapanga kampeni. Akuluakulu ATM ambiri ayi kaya ku afford uko ayi nde iwo akuziwa ora china chimwendo kumwe aliko akuziwa kuti anthu koma ayi chipani chisakuchifuna anthu ati achikhulupiriro musogolere wa chakwe ndiye za by elections izo yayi amagula mavoti komanso macandidates awo mene anayimirawo anali achipani cha DPP wina wa chipani cha DPP atenga macandidates awo warowesa kwa iwowo andi muone mavoti mene analili kunokodi anthu ambiri sana vote amika anapanga sensitize anthu sensitization inali palipose kwauza anthu chonde uthenga unafika kose kuwika mpira masewera mpira kwa anthu kuitanisa uyimba zambiri mbiri zomwe mapanga chonde mukavote chonde anthu samafuna akavote ndiyo taziwa anthu amapita makampeni ukatenga ndalama mbiri koma usakapita akavote muone mene amavotera anthu pene konsekwese iyi anthu amalembesa more than ngati mungaone 40 chakuti 1000 koma mene anthu avota less than mwina kuphatikiza onse less than 10,000 anthu ochepa kwambiri amene anapita kukataya voti ndi MCP amene anali kunoko aliyesa kuuza ora amene muli ndi abale kukaronga kuno ngati mukuona ngati kunama muayimbire mafoni muwafunse kunali bwanji akuuzani kuti tikangomva nyimbo inkayimba kuti waikonkhomora waikonkhomora tikathamangira mabroko ndio tikuzo tikatenga ndrama pano amangoti please tengani ndrama mukangoti votera tikupasani ndrama zina moda papa anthu lero mama wena narawira mabroko akuwasata MCP akuti atifuna ndrama yathu ijana tilonjeza kuti kangovota olo Karonga pano kulizi zoti mwina awina olo kunali zisankho anthu angokhumudwa aliyesa lizi choti kaona zisankho zikachitika Karonga kuno za MP olo za ukansala munthu otora kwa akonda anthu amazungulira kumayenda pasi kumavina kumayenda kuno kulizi Karonga kuno anthu sana sangara ndiyo Karonga kuno anthu kwambiri amakonda kuvotera osati chipani amavotera ana awo mena kumakhala nawo kuona khalidwera ana awo kuyambira kayasa kumaona Karonga kuno maimbizi ena ndi DPP ena a MCP ena a UTM ndi mmene kuno kulili anthu satenga chipani matenga mmene anthu akumakhalira nawo khalidwera ana awo khalidwera anthu mene ali koma zisankho izizi MCP mangogula mavoti amarowesa anthu mabroko izisangakane oloso achita chimwendo omkaka kuzoti taononga ndrama zambiri kumangogula anthu mavoti osati kampeni koma DPP mapanga kampeni mwabwino muja afford mapita kuja kampeni NDP mapita ku kampeni UTM imapita kampeni fundo zawo kulankhula koma chavuta anthu amalankhula adudi koma tindifa mphawi tikalandira nanga sina votera anthu a 5000 ita imene atilonjeza ititenga bwanji kati anthu asana awine fuwa atilonjeza kuti angowina ati pasandrama inayo ndife tibe nchere tibe machesi kusowa ndi machesi omwe tikufunika kule kusoya pieces akawina anthu akutengera advantage kusauka uphawi wa anthu MCP kuno kwantisa kuifuna pakanati mavota akhale ma generations akhale kuti alankhule kuti ayi ndi chakwera imapo chilima imapo Peter Mtalika imapo professor mukanaona chakwera ma centers amene akunena mu MCP akanapeza mwina 00 kaya 4 ndi professor mwina kuyendera ma 300 ma center ena iwo ali ndi 2 chilima naisa kuyendera mwina mwake mwambiri ma 200 saka napeza ku mavoti chiana mwina kuyendera so ma 100 chakuti ma 200 chakuti saka peza mavoti woya ma center ambiri amene tikunena ma centers ena mukanaona kuti mwina professor Arthur Peter Mtalika kuyendera mavoti 2000 chakuti chakwera mwina 10 chilima 800 chakuti chakwera muzaona kuti mwina ali 20 kuno kwanza MCP kulibe letu zimene kulankhula panopo
koma ndalama anabwera kuno kuzagula mavoti ndi kukalonjeza anthu kuti takati votere ndikupasaniso ndalama ina. Anthu akufuna ndalama yawo ija. Andi kampeni ya kunoko MCP aziwa kuti yayi amene anabwera ku kampeni akuziwa kuti anthu kumpoto olo Karonga za MCP kulibe. Anthu chipani cho sakuchifuna. Andi anthu awa mwaza ndalama kunoko. Ndikamati ndalama mwaza ndalama ndisiluziwa kuti kaya ma generations onse kampeni ya president azatero kufuma choka nsanje mpaka uchitipa kugawa ndalama kulowesa anthu mabloko. Kampeni yo vesa chisoni komanso ichisa manyazi kwambiri. Opanda fundo, opanda kuwaunikira anthu ziko likuyenda bwanji, maplani aboma ali motani, zitukuko zomwe akonza kumpoto atikonzera Karonga kuno nzotani, kaya nkhani ya zipatala, kaya nkhani ya misewu budget parliament imene avomereza kumpoto kuno chitukuko ndicho chani. Chibwera chotani. Palibe chomwe malankhulapo. Anangobwera ndi kupita ndi mabloko kuti kupase ndalama. Basi. Ndiye ngati amene akusangalala MCP kuti Karonga kuno tungodabwa. Sanaliko afunse zomwe zinali kuno. Afunse anthu. Akuwuzani. Mwayimbire mafoni abale anu amene muli nawo mwamva audio imene. Kunali motani, kunali zotani, akuwuzani kuti tikangomva nyimbo yawo ikonkhomora ife timangopita mabloko okalandira ndalama basi. Ndi zomwe tu zili kuno. Etu blazo. Ziko mwambi.